Уже умерли, а вот ты сто пожалуйста ноги пидел у меня. Си сто пожалуйста ноги, спакам, извините. Honk. Honk. Honk, honk. Thank you. Ja, jeg er nødt til å se. Nei, hva faen. Åh, det sier du bare jo. Din fru skal være spørre. Jeg kan ikke skoje om. Au! De gjorde det, dere gav! Oh.